Om Swastiastu. Mawali malih ring peplajahan basa Bali rahinane mangkin, kasarengin antuk titiang Ida Ayu Budi Yulianti. Materi sane jagi kabaktayang inggih punika parindikan puisi Bali Purwa kelas 10. Tetujon peplajahan. Adapun tujuan dari pembelajaran materi ini adalah memahami dan menganalisis teks puisi Bali Purwa, yaitu Sekar Alit berupa pupuh Mas Kumambang, Ginanti, Ginada, dan geguritan serta dapat memproduksi naskah puisi Bali tradisional dengan tema yang ditentukan. Teges puisi Bali Purwa utawi tradisional. Puisi Bali tradisional sios ring puisi Bali modern sane prasida kapanggihin sakadi mangkin. Puisi-puisi Bali Purwa ketah mawasta tembang utawi sekar tur madue uger-uger sesratanipun. Wenten petang soroh wangun tembang pinaka puisi Bali Purwa inggih punika Sekar Are, Sekar Alit, Sekar Madya, miwah Sekar Agung. Ya. Jadi puisi Bali tradisional itu berbeda dengan puisi modern yang kita kenal sekarang ini. Puisi Bali tradisional itu biasanya disebut tembang atau sekar dan memiliki aturan-aturan dalam penulisannya. Jadi ada empat tembang yang tergolong ke dalam puisi Bali Purwa, yaitu Sekar Are, Sekar Alit, Sekar Madya, dan Sekar Agung. Berikut penjelasan selengkapnya. Sekar Are utawi gegendingan. Sekar Are puniki nenten madue uger-uger pastika sakadi wangun tembange siosan. Biasane kaanggen nyirepang anak alit utawi ngapul-ngapulang anak alit, yening ipun sedek ngambek muah kaanggen risedek maplalianan. Sekar Are kapalih dados tiga, wenten gending rare, gending janger, muah gending sangyang. Gending rare upami wenten juru pencar, jenggot uban, made cenik, mati delod pasih, miwah sane lianan. Gending jejangeran upami putri ayu, siap sangkur, majejangeran, miwah sane lianan. Taler gending sangyang upaminnyane wenten puspa panganjali, kukus arum, suaran kembang, miwah sane lianan. Oke, jadi Sekar Are atau gegendingan ini biasanya tidak memiliki aturan yang biasanya dipakai untuk menidurkan anak kecil. Ya, Sekar Are itu dibagi menjadi tiga, ada gending rare, gending janger, dan gending sangyang yang masing-masing contohnya sudah Ibu jelaskan tadi. Selanturnyane inggih punika Sekar Alit utawi pupuh. Sekar Alit kawangun tur kaiket antuk uger-uger pada lingsa. Pada lingsa mateges kecap wanda miwah wangun suara ring panguntat soang-soang carik miwah akeh carik ring sajeroning apada. Uger-uger kecap wanda sajeroning soang-soang carik kabaos guru wilangan utawi pada. Uger-uger wangun suara sajeroning soang-soang carik kabaos guru dingdong utawi lingsa. Uger-uger katah carik sajeroning soang-soang pada kabaos guru gatra. Majeng ring sang maprakarsa mlajah nyurat lan nembangang Sekar Alit, mangda pastika uning uger-uger puniki mangda tembang sane karipta utawi katembangang patut lan becik. Jadi Sekar Alit ini diikat dia oleh aturan yang namanya pada lingsa. Pada lingsa itu berarti jumlah suku kata dalam setiap baris dan vokal akhir pada tiap-tiap baris dalam satu bait. Jumlah suku kata dalam tiap-tiap baris itu disebut dengan guru wilangan atau pada. Kemudian, huruf vokal akhir pada tiap-tiap baris itu namanya guru dingdong atau lingsa. Dan kemudian, banyaknya baris dalam satu bait Itu pada nika bait maksudnya ya, disebut dengan guru gatra. Nglantur sané mangkin ring pahan sané kaping tiga, inggih punika sekar madya utawi kidung. Sekar madya kabanda antuk uger-uger wanda miwah labuh suara ring panguntating pamada. Napi mawanan kabaos sekar madya? Riantukan tembangé puniki wénten ring pantaraning sekar alit miwah sekar agung. Upaminyané Kidung Kawitan Wargasari, Kidung Wargasari miwah Kidung Malat. Jadi, sekar madya ini dia itu diikat oleh aturan yang namanya wanda dan labuh suara pada setiap akhir dari sebuah atau satu bait dari kidung tersebut. Apa yang menyebabkan kenapa disebut dengan sekar madya? Karena tembang ini itu ada di antara sekar alit dan sekar agung. Contohnya ada Kidung Kawitan Wargasari, Kidung Wargasari, dan Kidung Malat. Salanturnyané inggih punika sekar agung utawi wirama. Sekar agung utawi wirama inggih punika tembang sané kabanda antuk uger-uger, guru, lagu, wreta, matra, miwah gana. Upaminé wénten wirama Mandamalon, wirama Swandewi, lan wirama Sronca. Jadi, sekar agung atau wirama ini adalah tembang yang diikat oleh aturan yang namanya, ada namanya guru, lagu, wreta, matra, miwah gana. Nah, itu contohnya ada wirama Mandamalon, wirama Swandewi, dan wirama Sronca. Jadi, yang ingin dibahas lebih rinci di sini di kelas 10 yaitu mengenai sekar alit. Mari kita bahas lebih lanjut. Sekar alit utawi pupuh. Madrué uger-uger sané kaiket antuk pada lingsa, tiosan ring geguritan taler wénten parikan. Parikan pateh sakadi geguritan taler nganggén pupuh. Bédannyané, yéning parikan reripannyané madué bantang saking satua sané sampun wénten riinan utawi ngambil cerita saking cerita pewayangan. Sakadi parikan Arjuna Wiwaha, Tantri, Lubdaka, parikan Calonarang, miwah parikan Salya. Jadi, sekar alit atau pupuh ini seperti yang sudah dijelaskan sebelumnya, itu memiliki aturan yang diikat oleh yang namanya pada lingsa. Nah, kemudian selain dari geguritan, di mana geguritan ini adalah kumpulan dari beberapa pupuh yang membentuk sebuah cerita. Jadi selain geguritan ada peparikan atau parikan. Parikan itu sama dengan geguritan yang menggunakan pupuh, tetapi bedanya yaitu parikan biasanya diambil dari cerita-cerita rakyat yang sudah ada terdahulu atau mengambil dari cerita pewayangan. Contohnya ada parikan Arjuna Wiwaha, Tantri, Lubdaka, Calonarang, dan Salya. Tembang macepat taler kawastanin sekar alit, tembang alit, utawi tembang selem pangkur. Ya, jadi tembang macepat ini juga bisa disebut sekar alit, tembang alit, atau tembang selem pangkur. Sekar alit nika tembang macepatnya wénten 10 soroh. Artinya, sekar alit atau tembang macepat ini ada 10 jenis, yaitu ada pupuh Dandang Gula, pupuh Sinom, pupuh Durma, pupuh Pangkur, pupuh Mijil, pupuh Semarandana, pupuh Pucung, pupuh Ginada, pupuh Ginanti, miwah pupuh Mas Kumambang. Atau biasanya bisa disingkat dengan SMPGB 2. Jadi, pupuh yang huruf S-nya ada dua, yaitu Sinom dan Semarandana, M-nya ada dua, Mijil dan Mas Kumambang, P-nya ada dua, yaitu Pangkur dan Pucung, G-nya juga ada dua, yaitu Ginada dan Ginanti, sedangkan D juga ada dua, yaitu Durma dan Dandang Gula. Tembang macepat punika sajeroning kasusastraan prasida kaanggén ngwangun geguritan. Jadi, Jadi, tembang macepat ini dalam kesusastraan itu dipakai untuk membangun sebuah geguritan. Makanya sudah saya jelaskan tadi, geguritan itu yaitu kumpulan dari beberapa pupuh yang membentuk sebuah cerita. Contoh dari geguritan inggih punika wénten kekawian utawi karangan sané kawangun antuk tembang macepat, yaitu geguritan Sampik Intai nganggén tembang macepat campuran olih Ida Ketut Sari. Jadi ini pengarangnya. Kemudian geguritan Jayaprana nganggén tembang macepat ginada kewanten olih I Ketut Putra. Geguritan Basur nganggén tembang ginada kémanten olih Ki Dalang Tangsup. Kemudian geguritan Sucita miwah Subudi nganggén tembang macepat campuran olih Ida Bagus Ketut Jelantik. Geguritan Tamtam nganggén tembang macepat campuran olih I Ketut Sangging miwah sané lianan. Ya, jadi itu contoh-contoh dari geguritan beserta pengarangnya bisa dicatat nanti. Selanturipun mangda élahan antuk nampénin ring sor puniki pada lingsa. Oke, jadi selanjutnya adalah supaya gampang untuk menerima apa itu pada lingsa, maka berikut contoh dari pada lingsa. Ya, nomor 1 ada nama pupuhnya itu Mas Kumambang, Guru Gatra. Yang dinamakan Guru Gatra itu adalah jumlah baris dalam satu bait. Jadi, Mas Kumambang, guru gatranya itu ada lima. Kemudian pada lingsanya ada 4A, 8I, 6A, 8I, 8A. Ya. Kemudian pupuh Pucung, guru gatranya enam, pada lingsanya 4U, 8U, 6A, 8I, 4U, dan 8A. Ketiga, pupuh Mijil, nika guru gatranya juga enam, pada lingsanya 3U, 7I, 6U, 10E, 10I, 6I, dan 8U. Terakhir, wénten pupuh Ginanti, guru gatranya enam, pada lingsanya 8U, 8I, 8A, 8I, 8A, dan 8. Ya, sané mangkin niki wénten contoh pupuh Ginanti. Nggih. Nah, pupuh Ginanti puniki yéning cingak guru gatrannyané niki satu bait pupuh Ginanti itu wénten satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Jadi guru gatranya nika wénten nenem. Nggih, sakadi penjelasan sané iwau, nggih. Kemudian pada lingsa sané kapertama, nggih, saking tuhu manah guru. Nika 8U. Kemudian baris kaping kalih, mituturin cening jani, 8I. Kaweruhe luir senjata, 8A. Ne dadi prabotang sai, 8I. Kaanggen ngaruruh merta, 8A. Saenu cening. Inggih wantah asapunika sané prasida aturang titiang. Matur suksma, Om Santi, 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 Om.